Kulağermen jet olmağan armanğa, man-man gerlep mıñın aytkan salğanğa. Ağandı da auru degen bul qazaq erdeñ, bizde şındı dese, tañdanma. Elin el işinde qolına tu alğanda, taysalmağan sultandan da, xandan da, Mahamettin basın kesken ağayın, erdeñ bizde bauızdasa, tañdanma. Dәурен өткен, серіден де, салдан да, мықтысың деп мақтағанға алдан ба. Абай менің бір жан тұрған ағайын, біздерді де сабай да, таңдан ба. Дайын тұрар, ерді азапқа салғанға, арыз жазып аяғынан шалғанға. Сәкен, Ілияс, мағжандатқан жансыздар, қарауылға бізді далса, таңдан ба. Қанша жерден айналсаң да тарланға, жалаң аяқ жалаң бұтсын, таңдан ба. Қазақ үшін бұл биопа жалғанда, ақындардың құны төмен, малдан да. Құзғын бақ келіп қонар басына, кебін қорап, қара жерге салған.